Belai khe hambai jotono. Chwng tini belai tongthogo 15 Foundation Day Kasku Khabaksa High School ni chwng mankha. Hingke o chati, chati wngkha bo pohor. O chati mwswngmani bisingtwi chwng pohor hwnwi jotono nugo. O chati mwswngmani bisingtwi o Kasku Khabaksa High School o teibo chwngwi tongthun. De chwrairok wngkha jottoni selai kwthar. Aboni bagwi tini oro o mombati no phnangnani chongjak tongphano o chwrairokni bisingtwi chwng o mom phnanglainai, chwng okra jotono tongo, hwnkhe belai khe hambai. Phaidi chwng joto pal yapha khorok lai. Phaidi chwng joto pal yapha khorok lai. Hambai chini sir no, chini chikon.